Квез и жувуна хийирар хьурай, килигзавайбур. Квез хъсан са хабар ава. Пирал хуьруьн школадин директор акъатнава, дуьз лагьайтӀа, акъуднава. Жемятдин гаф сад хьана лугьуз, жемятди вирида кхьенва лугьуз. Гьа чукуна ам акъуднава девлетди. Мубарак хьурай, сагърай, саламат авурай. Аллагьди куь гаф гьамиша сад авурай. Аллагьди куьн гьамиша мегьрибан авурай, жи хуьруьнвияр, Пирал хуьруьнвияр. Иншаллагь, мувакъкъати директорни Мирзахан муаллим эцигнава. Временный. Ахпа вуч лугьун квез, эвел жи хуьре, Пирал школада азимбур институтра катзавайди, 10 нефер, 11 нефер, 15 нефер гьакӀ акатзавайди, иса шумуд сарди акатиз, зи лагьайтӀа дерс авач хуьре, дерс гузмач муаллимри, гузвай муаллимарни авач, акъатнава, хъсан муаллимар авайди, Гьикмет муаллим, ан пара кӀанзавай муаллим тир, гьамни акъатнава. Иншаллагь, кӀанзава хьи, гьабур вири хтана, эвелан школадин вазиятдиз къигъин, знания, Аллагьди саламат авурай. Аллагьди куьн гьамиша мегьрибан авурай, Аллагьди куь гаф гьамиша сад авурай. Сагърай.